Maka bila kita menghadap ke arah kiblat di Masjid Ikhwanul Islam, sebelah kanan ada lafaz Allah, sebelah kiri ada lafaz Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setengah orang sekarang menolak tulisan ini. Di beberapa masjid tak ada lagi tulisan Allah Muhammad. Sebab kata dia tak boleh menyandingkan nama Allah dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kita sudah menyamakan Allah dengan Nabi Muhammad. Berarti kita sudah mendudukkan pada level yang sama antara Allah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah menciptakan Nabi Adam, lalu kemudian selepas itu Allah mengatakan la pokok kayu ini. Fa azallahum syaitan. Mereka berdua digoda syaitan. Lalu kemudian dia makan buah kuldi. Selepas itu dia bertaubat kepada Allah. Doa yang paling tua dalam Al-Quran, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selepas itu Nabi Adam menambah doanya dalam hadis, Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammad, barakat Nabi Muhammad, ampunkan dosaku. Allah bertanya kepada Nabi Adam alaihissalam. Allah bertanya bukan karena Allah tak tahu, Allah Maha tahu. Allah nak bagi tahu pada sesiapa yang tak tahu. Kata Allah bertanya kepada Nabi Adam, siapa yang kau sebut tadi? Kata Nabi Adam, lamma khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku, nafakhta fi ruhi, engkau tiupkan ruh kepadaku, rafa'tu ra'si, aku pun hidup, ku angkat kepala. Yang pertama aku tengok di tiang aras ada satu nama yang bersanding dengan nama. Aku tak tahu dia siapa, tapi aku sebut namanya saat berdoa, sebab aku ingin engkau ampunkan dosaku, sebab kemuliaan dia. Itulah dia nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah dalil membuat nama Nabi Muhammad bersanding dengan nama Allah di dinding dan tiang masjid. Sebab di tiang aras, di dinding Ka'bah, di dinding surga tertulis nama Allah dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana tahu, sebab sekarang ni banyak betul pendapat-pendapat aliran-aliran. Bila tuan-tuan jamaah masjid Ikhwanul Islam nanti ditanya, mungkin ada anak yang belajar di Semenanjung, ada belajar di mana-mana, dia dengar kaji macam-macam, dia tonton di YouTube, ini tak boleh. Bila dia balik ke Sarawak, dia balik ke Kuching, dia tengok di Masjid Ikhwanul Islam ada tulisan Muhammad. Lepas tu dia tanya mak, ibu bapa, ayah, bunda dia, kenapa macam ni tak boleh? Itu dulu dah dijelaskan Ustaz Abu Samad waktu subuh dulu, ada dalilnya. Apa dalilnya? Itulah mak ayah tak ingat pula tak apa dalilnya. Kalau nak ada kitab, nama kitabnya Mafahim Yajib an Tusahhah. Pemahaman-pemahaman yang wajib mesti ditashih, diperbaiki, dibetulkan. Ditulis oleh seorang ulama ahli hadis dari kota Makkah Al-Mukarramah, Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, bercerita tentang nama Nabi yang bersanding dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kemudian kata Nabi, la yu'minu ahadukum, kamu tidak beriman. Kalaupun kamu beriman, iman kau belum diakui, diperakui. Hatta akuna ahabba ilaih, sampai dia lebih cinta daripada aku. Min waladihi, daripada anak sendiri lebih cinta aku. Min walidihi, daripada ayah ibu bapanya dia lebih cinta aku. Wan nasi ajma'in, daripada semua manusia, daripada hartanya dia lebih cinta aku. Barulah imannya diakui. Sebelum itu imannya tidak diakui Allah. Datang Umar bin Khattab. Kata Umar bin Khattab, antara engkau dengan ayahku, aku lebih cinta engkau ya Rasulullah. Antara engkau dengan anakku, aku lebih cinta engkau ya Rasulullah. Antara engkau dengan hartaku, aku lebih cinta engkau. Antara semua manusia, aku lebih cinta engkau. Illa min nafsi. Tapi kalau dibanding antara engkau dengan diriku, aku masih cinta diriku daripada engkau. Kata Nabi, la ya Umar, engkau belum beriman. Hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, sampai aku lebih engkau cintai daripada dirimu sendiri, barulah engkau beriman.
Apa kata Umar bin Khattab? Saat itu juga dia jawab, la anta ahabbu ilayya min nafsi. Aku lebih cinta engkau daripada diriku ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Al-an ya Umar, sekarang barulah betul iman engkau. Engkau mesti lebih cinta aku daripada dirimu sendiri. Mengucapkan cinta ini senang. Apalagi pemuda yang belia-belia. Sungai Sarawak kan ku seberangi, gunung kan ku daki. Dulu sebelum Amerika datang ke Baghdad, Irak, apa kata orang Irak? Nufdika ya Saddam birruh wad dam. Nufdika ya Saddam, dengan darah kami akan tumpahkan demi membela engkau wahai Saddam. Begitu datang tentera Amerika, lari semuanya. Senang saja menggerakkan anak lidah. Maka cinta ada bukti. Apa makna cinta? Bila kita tahu kawan ini betul-betul cinta dengan kita, ketika dalam keadaan susah, situlah baru nampak kawan. Bila jamaah ini betul-betul nampak yang jamaah, bila dalam keadaan susah. Kalau Ustaz Abdul Somad nak tengok jamaah yang betul-betul jamaah, maka datanglah ke Kuching Sarawak. Hujan lebat pun dia tak pergi. Itulah malam tadi. Malam tadi memang betul-betul sedihlah saya menengok jamaah dipukul angin kencang, hujan lebat. Memang tanda-tanda malam semalam itu memang dah ditunjukkan Allah Ta'ala, tapi saya tak tahu makna takwilnya itu. Malam semalam itu saya mimpi, nampak saya sedang bercermin, gigi saya patah bagian depan. Dalam tafsir Ahlam Ibnu Sirin, tafsir takwil mimpi, kalau gigi patah itu maknanya emak atau ayah kita meninggal. Emak saya dah lama meninggal, ayah saya pun dah meninggal, saya ini anak yatim piatu. Lama saya termenung, apa makna gigi patah. Selepas itu saya pun dengan yang berhormat YB naik jet ski sungai. Dalam hati saya, mungkin makna gigi patah ni ditangkap buaya. Itu maka saya tak laju-laju. Saya pelan, saya dah pakai siap semua. Mungkin itu makna gigi patah. Tapi rasa-rasanya tak juga, sebab saya dah dibagi tahu, Ustaz jangan takut, sebab sungai ini dah dibom, buaya-buaya dah lari semua. Saya pun tak ada cemas. Dah sampai ke tempat mendarat ke tepian, barulah saya dapat cerita dari orang kampung. Rupanya di situ lebih banyak lagi buaya daripada orang kampung. Tapi alhamdulillah selamat. Apalah agaknya makna gigi patah? Oh, rupanya malam tadi. Macam mana sedihnya saya menengok diri saya, gigi saya patah. Begitulah saya sedihnya menengok jamaah tu tadi malam, budak-budak kecil, puan-puan. Saya dah katakan, pergilah bernaung ke sana, ke kemah sana. Mereka tetap juga tegak. 30 minit saya bagi tazkirah. Selepas itu saya pun balik doa. Sebagian sempat juga saya bersalam-salaman. Saya posting gambar malam tadi itu di Instagram, yang followernya 8 juta tu. Maknanya yang belum follow dah. Pagi tadi sebelum kemari saya tengok apa komen orang. Allahu Akbar. Itulah yang agak menyenangkan hati saya pagi ini. Ustaz Abdul Somad, alhamdulillah di Kuching dah hujan. Kami memang minta hujan, tak hujan-hujan ke tempat lain. Oh, ada juga yang menyenangkan hati. Bukan kata saya jamaah di masjid tak sayang dengan Nabi SAW, sayang. Tapi kalau nak menengok macam mana kawan yang setia, tengoklah masa kita susah. Cubalah fikir, senur, renungkan sekedar pejam mata. Bila kita susah, ada kawan yang tolong kita. Itulah sebenar-benar kawan. Maka kalau sekarang ada orang mengatakan, saya cinta Nabi Muhammad. Apa kata Nabi? La tasubbu ashabi, jangan kamu caci maki sahabatku. Lau ahadan minkum, lau anfaqa minkum ahadan mithla Uhudin zahaban. Andai ada di antara kamu ini yang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, sebesar bukit Uhud di antara kamu sekarang ini bersedekah emas, itu tak sampai setengah tapak tangan Abu Bakar Siddiq. Kenapa? Karena orang sekarang tak ada Abu Lahab, tak ada Abu Jahal, senang saja.
Bukan macam zaman Nabi SAW. Ada rupanya orang yang maki sahabat Nabi. Ada. Lepas sembahyang subuh dia angkat dua tangan membaca doa Sonamai Quraisy. Nama doanya Sonamai Quraisy. Sonamai berhala Quraisy. Doa melaknat dua berhala Quraisy. Allahumma la'an Sonamai Quraisy. Laknatlah dua berhala Quraisy. Maksudnya melaknat Abu Bakar dan Umar. Bila ada orang mengaku cinta kepada Nabi, tapi dia mencaci maki Abu Bakar dan Umar, maka dia bukan sahabat Nabi, maka dia bukan pengikut Nabi, dia bukan orang baik. Siapa itu? Syiah. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita daripada Syiah. Kita Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, kita sebutkan sahabatnya. Itulah mengapa di beberapa masjid Ahlus Sunnah biasanya ditulis di mimbar. Cubalah tengok masjid-masjid yang tua, pasti ada 4 bulan, kiri, kanan, atas, bawah. Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Kenapa? Sebab itu nak menunjukkan inilah masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cinta kepada Sayyidina Ali, cinta kepada Sayyidina Hasan, cinta kepada Sayyidina Husain, tapi juga cinta kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Talhah, Zubair, Abdullah bin Abbas. Kita tidak membeza-bezakan antara sahabat Nabi. Mereka adalah orang yang berjuang bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana nak mencaci maki sumpah hamun Abu Bakar Siddiq? Semua dia bagikan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq nyawanya dia bagikan kepada Nabi. Bila Abu Bakar membagi nyawanya ke Nabi? Waktu nak masuk ke dalam Jabal Thur. Tempat hijrah namanya Jabal Thur. Tempat menerima wahyu Jabal Nur. Tulisan sama, alif, lam, waw, ra. Bezanya cuma titik tengah. Kalau tempat hijrah titik 3, Thur. Kalau turun wahyu titik 1, Nur. Bila tak ada titik, orang pun bingung apa nak bagi titik. Balik daripada umrah bercerita kepada kawan jiran tetangga, saya masa di Makkah, kami naiklah ke Jabal Nur. Rupanya dia naik Jabal Sur. Yang bercerita lupa, yang mendengar tak tahu. Bukan kita nak meremehkan orang, tapi sejarah ini penting. Nabi SAW naik ke atas Jabal Sur, tempat berhijrah. Gelap, tengah malam. Kalau pergi siang, ditangkap oleh musuh-musuh Allah. Malam itu gelap, tak ada apa-apa. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an masuk ke dalam itu. Kata Nabi SAW, aku masuk. Kata Abu Bakar, jangan dulu ya Rasulullah, biar saya yang akan masuk ke dalam. Dia cek semua, aman, tak ada apa-apa, sila masuk ya Rasulullah. Andai ada harimau, singa, ular di dalam, maka Abu Bakar Siddiq lah yang mati duluan. Apa kata Abu Bakar Siddiq? Kalau aku yang mati, hanya anak istriku saja yang kehilangan. Tapi kalau engkau yang mati ya Rasulullah, tak sampai dakwah Islam ini ke penjuru dunia. Biarlah nyawaku aku berikan untuk engkau. Masuk dia ke dalam, sudah nyata bersih semua, selamat, barulah dia duduk. Rupanya ada lubang kecil. Dia khawatir ada sesuatu, maka dia duduk menutup lubang itu. Kaki dia luruskan. Datanglah Nabi Muhammad SAW meletakkan tengkuknya ke atas paha Abu Bakar Siddiq. Nabi pun tertidur tengah malam selepas naik ke atas bukit Jabal Sur. Lebih tinggi daripada Jabal Nur. Kita biasanya naik Gua Hira Jabal Nur, tapi ini tinggi lagi. Tak lama Nabi tertidur di atas pangkuan Abu Bakar Siddiq. Nabi terkejut, terjaga, sebab menetes air dari atas. Tak mungkin air embun, batu, kering. Tak mungkin pokok kayu, tak ada, kering. Apa ini wahai Abu Bakar? Kata Abu Bakar, air mataku ya Rasulullah. Kenapa engkau menangis? Aku disengat binatang berbisa dari lubang yang kututup ini. Kaki dia tak gerakkan, boleh dia tahan. Badan dia boleh dia tahan, tapi ada satu yang tak dia tahan, air matanya tak boleh dia tahan. Itulah mengapa disebut Abu Bakar Siddiq
Tiap kali sebut nama Abu Bakar dalam sembahyang tarawih, Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq. Semua jamaah menjawab radhiyallahu an. Allah meridai dia. Kenapa Allah meridainya? Tak bergerak kakinya, tak bergerak badannya, hanya air mata yang tak boleh dia tahan. Nama saya ditulis panjang-panjang, Profesor Abdul Somad, Doktor. Tapi belum pernah rasanya lagi dipanggil. Mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdul Somad. Lalu semua jamaah menjawab radhiyallahu anhu. Belum sampai ke level radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu ini tak ada universitinya. BA, Master, PhD, radhiyallahu anhu tak ada. Dia adalah pengorbanan. Jadi sesiapa saja yang ingin dapat radhiyallahu anhu, pergilah naik ke atas Jabal Sur, duduklah di lubang. Kalau tahan kaki tak bergerak disengat kala, disengat ular, bolehlah kita panggil radhiyallahu anhu. Pengorbanan. Ketika semua orang benci, dia sayang. Aku malam tadi pergi ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa naik ke Sidratul Muntaha, masuk ke dalam surga, menengok neraka, lepas itu turun balik. Semua orang di Makkah mendustakan dia, kecuali Abu Bakar Siddiq. Apa kata Abu Bakar? Aku percaya dengan engkau. Percaya itu bahasa Arabnya sadaq, orangnya siddiq. Itulah maka dipanggil dia dengan Abu Bakar Siddiq. Nama dia Abdul Ka'bah. Nama dia Abdul Ka'bah. Abdul hamba, Ka'bah hamba Ka'bah. Mana boleh menghambakan diri kepada makhluk? Tak boleh buat nama Abdul Ka'bah. Dirubah Nabi namanya menjadi Abdullah. Nama yang paling elok menisbatkan diri pada Allah. Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Ghafur, Abdul Samad. Ya tentu saya masuk juga. Tak ada. Nama dia Abdullah. Nama ayahnya Abu Quhafah. Nama dia Abdullah bin Abi Quhafah. Dipanggil dengan Abu Bakar karena satu istri Nabi yang gadis. Bikr bahasa Arabnya, Bakar. Abu Bakar, bapa dari seorang gadis, Sayyidatuna Aisyah. Karena dia percaya tentang Isra Mi'raj, maka disebut dengan Siddiq. Abu Bakr bin Siddiq radhiyallahu anhu. Kita mesti mengenali sahabat-sahabat Nabi ini supaya menanamkan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq punya anak perempuan namanya Asma, saudara Aisyah, lain emak. Abu Bakar punya ayah namanya Abu Quhafah. Abu Quhafah tak Islam. Dia masuk Islamnya lambat. Ketika Nabi SAW pergi hijrah, apa kata Abu Quhafah? Wahai Asma, ya Datuk, mana emas ayah engkau? Abu Bakar kaya, emas dia banyak. Nampaknya emas ayah engkau itu dah habis diambil Muhammad. Muhammadlah menghabiskan harta ayah engkau. Aku tak suka dengan dia, kata Abu Quhafah. Datang Asma, dia ambil batu, dia masukkan ke dalam kain. Kata Asma, Datuk, masih ada emas tu lagi. Atuk masih ada emas tu lagi. Abu Quhafah pun datang, dia pegang kain. Oh iya, Abu Quhafah tu buta. Buta tak boleh menengok, dia pegang. Oh iya betul, masih ada lagi. Atau kalau ada orang buta bencikan Islam, begitu cara. Masih ada lagi. Kalau emas kecil di dalam kain 1 gram, 2 gram, takkan mungkin boleh masuk dalam kain. Kalau sebesar ini paling tidak setengah kilo atau 1 kilo. Makanya kalau ada orang bersedekah emas 1 gram, selepas itu dia berdoa pada Allah, wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Masukkanlah aku ke dalam surga bersama Abu Bakar ya Allah. Kata Abu Bakar, apa maksud engkau? Abu Bakar Siddiq masuk ke dalam surga, nyawanya dia kasihkan untuk Rasulullah. Emas 1 bongkah dia bagikan untuk hijrah. Anak yang paling dia sayang, Aisyah radhiyallahu anha, dia bagikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang kita buat belum ada apa-apa. Saya pernah ditanya orang, seandainya Ustaz Somad berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang Ustaz buat? Ada orang mengatakan kalau saya jumpa saya akan cium tangan Nabi, satu mengatakan kalau jumpa saya akan peluk Nabi, satu mengatakan kalau saya jumpa saya akan minta doa Nabi.
Saya rasa-rasanya kalau jumpa tak sanggup berbuat apa-apa, saya hanya akan tengok saja dari jauh. Karena kalau nak mendekat, macam mana kita nak dekat? Abu Bakar amalnya sebanyak itu, kita belum ada apa-apanya lagi. Ya, tapi Ustaz Abdul Somad kan bagi tazkirah orang ramai. Ya, saya bagi tazkirah orang ramai karena dijemput YB datang ramai. Perjuangan saya tak ada apa-apa dibandingkan perjuangan dengan para ulama-ulama dulu. Satu-satunya bekal kita menghadap Allah hanyalah cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi cinta ada buktinya. Cinta tanpa bukti adalah bohong. Cinta yang mengatakan engkaulah cinta, kaulah bulan, kaulah bintang, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Memanglah tak kenyang sebab belum makan. Cinta yang betul ada buktinya. Apa bukti cinta? Yang pertama, man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Kalau memang betul cinta, selalu disebut, selalu diingat. Makanya puan-puan, kalau lelaki balik dari tempat jauh, dia bawa makanan. Ini ada saya bawa makanan, ini ada saya bawa kain. Maka besarkan hati dia. Oh, sedapnya makanan yang abang beli ni, Masya Allah, tabarakallah. Walaupun sebenarnya biasa je, tapi itu tanda cinta dia. Di mana abang dapat kain ni? Ini kain baru saja saya beli tadi dari Yogyakarta. Allahu Akbar, Masya Allah. Padahal Masya Allahnya belum pernah saya menengok kain seburuk ini. Besarkanlah hati dia. Bukan nak tengok kainnya, tapi nak tengok cinta dia. Dia belikan kain itu, belikan makanan itu maknanya apa? Dia ingat. Kalau dia tak ingat, mana dia? Dia ingat. Walaupun sebenarnya dia beli di airport. Dan nak balik, selama itu tak ada dia kan. Man ahabba syai'an, siapa yang cinta aksara min dzikri, pasti banyak sebut. Maka jangan heran bila kita berjumpa dengan orang tua, kita jumpa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bila nak minum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kenapa orang banyak berselawat? Sebab dia cinta. Sebut Nabi bukan macam nak sebut Abdul Somad. Sebut Nabi bukan nak sebut macam isteri anak kita. Sebut Nabi ada nama sesuatu yang kita betul, yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabat bertanya, kalau mengucapkan salam kami tahu Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habiballah, Assalamualaikum ya khaira khalqillah, Assalamualaikum ya safwatallah, Assalamualaikum ayuhan nabiyyu. Tapi untuk mengucapkan selawat ni kami tak tahu macam mana bunyinya ya Rasulullah. Rasul mengajarkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi kami tengok di Sahih Bukhari tak ada sayyidina. Dari mana Ustaz dapat sayyidina tu? Nabi sendiri mengatakan ana sayyidu waladi Adam. Anak saya, sayyid. Sayyid artinya pemimpin. Saya ni sayyid, pemimpin. Banyak juga orang di Malaysia nama dipangkal sayyid. Apa makna sayyid ni? S-Y-E-D, Syed. Sebenarnya itu sayyid. Kenapa dia dipanggil sayyid? Sayyid yang paling tua di Semenanjung, di Kuala Lumpur sekarang, Sayyid Naqib Al-Attas. Kenapa dipanggil sayyid? Sebab Nabi berkata, Innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah. Hasan dan Husain adalah sayyid. Itulah maka anak cucu dia dipanggil dengan sayyid. Kenapa? Karena atuk dia sayyid. Belum pernah ada orang memanggil lagi yang kami muliakan Sayyid Abdul Somad. Ya? Sebab saya bukan keturunan Hasan dan Husain. Keturunan Hasan dan Husain dipanggil dengan Sayyid. Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Dari mana dalilnya? Yang panggil Sayyid, tak ada dalil. Dalil ada, awak belum baca. Innal Hasan, sesungguhnya Sayyidina Hasan, wal Husain, Sayyidina Husain, Sayyid, Sayyidah, pemimpin. Kalau cucunya dipanggil Sayyid, apa lagi atuknya? Maka kita panggil Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ana Sayyidu waladi Adam, kata Nabi. Saya ini adalah Sayyid, pemimpin semua anak cucu keturunan Adam. Sayalah pemimpinnya. Itu maka saya katakan Allahumma salli ala Sayyidina wa maulana. Kenapa Ustaz tambah wa maulana? Dari mana datang maulana? Tadi hadis juga. Apa kata Nabi? Man kuntu maulahu fa'ali maulahu.
Siapa yang mengangkat aku sebagai pemimpinnya, Maulana artinya pemimpin, Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina. Kenapa Ustaz tambah Syafi'ina? Karena yang membagi syafaat paling besar adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dijawab jamaah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Qurrati a'yunina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Begitu di masjid-masjid orang Melayu. Kenapa? Karena mereka sudah diajarkan dari atuk-atuk mereka, dari moyang mereka, sampailah hari ini mencintai Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan anak cucu kita orang yang cintakan Nabi sampai hari kiamat, insya Allah. Orang Melayu kalau dia tunjukkan cinta pada Nabi bukan bulan Maulidur Rasul saja, bukan pada bulan Maulid saja. Mengayun anak baca Barzanji Maulid, Syaraful Anam, dia ulami Habib Umar bin Hafiz. Sekarang, kalau dulu-dulu yang tua-tua di kampung saya baca Barzanji, Burdah, Syaraful Anam. Malam tadi Masya Allah, masa sampai di camp tentera, sampai orang tua baca salawat. Ustaz Abu Samad, ini salawat khas Ketua IB, ini salawat khas kami di Sarawak, di Kuching macam ni berselawat. Allahu Akbar. Maknanya orang tua kita dulu mengajarkan tentang berselawat. Mengayun anak akikah baca selawat, nikah baca selawat. Mempelai lelaki pengantin yang akan keluar dari kamar disambut dengan selawat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marhaba ayyanurul aini. Ini dipanggil marhaba, selamat datang nurul aini, cahaya hati kami. Wahai engkau yang bercahaya, tala'al badru alaina. Lelaki, mempelai lelaki yang akan keluar dari bilik kamar pengantin menuju tempat duduk disambut dengan tala'al badru alaina. Tala'al badru al. Badru maknanya bulan. Bila keluar lelaki pengantin hitam. Tetamu pun berbisik, tala'al badru alaina ni bulan putih. Dia kata ini bulan 2 hari baru. Apa maknanya? Kita maulid membaca selawat tidak menunggu Maulidur Rasul, tidak menunggu Rabiul Awal. Tiada masa mengayun anak, akikah anak, pindah rumah, menikah, dapat menantu, semuanya mengingat Nabi dengan membaca selawat. Yang saya cakapkan ini betul ke tak betul? Betul. Memang begitu tradisi kita di mana-mana tempat. Begitulah kita memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak-mak kita, ayah kita, atuk-atuk kita dulu begitu mengajarkan. Bila anak demam, ambillah kembang semangkuk, ambil selasih, ambil gula batu, masuk dalam mangkuk, embunkan tengah malam, bacakan selawat Nabi. Nanti bagi minum, baca selawat. Engkau nak anak sakit, anak demam, bacakan selawat. Engkau sampai semua memasak pun baca selawat, membasuh pakaian pun baca selawat. Selama tidak di dalam tandas, sebab dalam tempat najis tak boleh menyebut nama Allah. Kalau dalam tempat najis tandas tak boleh sebut nama Allah, macam mana kita nak ambil sembahyang? Ambil sembahyang ucap bismillah. Bismillahnya dalam hati, niat dalam hati. Nawaitu raf'al hadasil asghar lil istibahati salati fardhu alayya lillahi ta'ala. Niat mandi pun kita juga dalam hati, tak boleh sebut. Kalau lain, itu makanya beberapa rumah dia bezakan. Ini tandas, ini tempat bilik mandi, supaya boleh menyebut nama Allah di dalam. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala ingin mengajarkan kita. Kalau ingat kepada dia, banyak berselawat. Ya Rasulullah, ya, bagaimana kalau 1/4 hari saya isi selawat? Elok. Bagaimana kalau setengah hari saya selawat? Elok. Bagaimana kalau semua hari saya itu isinya selawat? Apa kata Nabi? Adhaballahu hammaka, kasyafallahu hammaka. Dihilangkan Allah susah hatimu, dihilangkan kesempitan hidupmu dengan banyak berselawat. Makanya kalau susah hati, banyak pikiran, banyak berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dalam diam.
Kalau kita diam, yang jahat itu pikiran kita. Pikiran kita ke mana-mana pergi. Apalagi duduk di tepi jalan, nampak orang kecil pakai baju besar, orang besar pakai baju kecil. Maka untuk menghilangkan itu, banyak berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Datang kawan, nak ceritakan aib orang, cacat orang, laki orang, bini orang, anak orang, menantu orang, elok kita banyak berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Orang yang sibuk dengan selawat sampai lupa berdoa, Allah bagi dia lebih daripada yang dia minta dalam doa. Orang yang sibuk dengan selawat sampai lupa meminta pada Allah, maka Allah bagi dia dengan sesuatu yang lebih mulia, lebih hebat, lebih banyak daripada yang dia minta. Saya rasanya banyak hal yang saya dah lama ingin dalam hati, tapi tak pernah saya mintakan, tak pernah saya cakapkan. Saya lebih banyak berselawat. Allah bagi lebih dari yang saya minta. Sampai hari ini saya jarang berdoa. Saya hanya banyak minta ampun dosa-dosa saya, minta supaya sembahyang saya khusyuk. Kalau untuk minta dunia, hampir tak pernah lagi saya meminta. Karena semua yang saya inginkan masa kecil dulu dibagi Allah Subhanahu wa taala lebih. Di situ saya makin yakin tentang banyak berselawat. Bahwa kalau kita sibukkan pikiran kita, lisan kita, selawat ini macam mana Ustaz Abdul Somad? Yang paling elok mulut berselawat, hati berselawat, pikiran berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Macam mana kalau mulut berselawat, hati lupa? Orang yang mulutnya berselawat, hatinya lupa pun tetap dapat keutamaan. Orang yang bengong mencari mursyid, nak mencari guru zikir tak dapat. Nampaknya guru zikir ini rupanya tak percaya. Nampak guru zikir ini rupanya tak percaya. Bengong di akhir zaman, mencari mursyid tak ada. Maka kata Imam As-Sanusi dalam syarah As-Surah, sesiapa saja yang tak dapat mursyid guru zikir, maka banyaklah bersalawat, maka Allah membimbing dia melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau dapat guru zikir yang baik, yang istiqamah, alhamdulillah. Tapi kalau tak dapat di akhir zaman, fitnah yang merata-rata sekarang, maka banyakkan saja selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seelok-elok selawat adalah selawat Ibrahimiyah. Ada menyebut nama Nabi Ibrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jangan sebab kejar banyak selawat hingga lupa bunyi selawat. Kata guru, engkau selawat 1000 kali. Selepas itu banyak selawat. Sebab nak kejar 1000 ni, lupa bunyi selawat. Macam dapat goreng panas, goreng pisang panas, hingga tak apa-apa dia cakap. Jangan lupa, tetap ada makharijul huruf. Ada orang berselawat pakai suara keras. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Elok. Ada yang berselawat pakai irama, ada lagunya, ada naramnya. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Elok, tak salah. Ada orang berselawat tak berbunyi, tak bersuara dalam hati, tak juga salah. Diam aja dia dari tadi. Kita pun heran, apa yang kau cakap ni? Allahumma salli ala sayyidina. Tidak ada yang kosong. Man shalla alaihi salatan, siapa yang berselawat 1 kali, sallallahu alaihi wa asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa hattat anhu asyara sayyiat, 10 dosa kesalahan diampunkan Allah. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Naik khatib ke atas mimbar. Alhamdulillah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Allahumma firil muslimina wal muslimat. Semangat berkhutbah, lupa bersalawat, batal khutbah, batal salat Jumat, berubah menjadi salat zuhur. Maka jamaah wajib mengingatkan khatib, mohon maaf, lupa bersalawat. Khatib jangan marah, jangan tersinggung, ulangi saja rukunnya. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Allahumma firil muslimina wal muslimat. Pergi ke kampung, ke hutan, ada masjid tengah kampung, rupanya tak ada khatib. Apa kata pengurusi masjid? Mohon maaf, kerana khatib kita demam, batuk, sakit perut, kita sembahyang zuhur hari ini. Maka pemuda belia dari Kucing, Sarawak naik, saya jadi khatib, naik ke atas. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, usikum wa nafsi bittaqullah. Allahumma firil muslimina wal muslimat. Duduk. Sebab khutbah 2 kali. Tegak lagi, ulang balik. Turun. Kenapa khutbah engkau pendek betul? Daripada tak khutbah sama sekali. Lelaki wajib menghafal 5 rukun khutbah. Supaya apa? Supaya jangan sampai orang tak jadi sembahyang Jumat sebab tak ada khatib. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memuliakan dia. Imam sembahyang, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terlupa assalamualaikum warahmatullahi batal. Sebab apa? Lupa menyebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dalam mazhab Syafi'i, lupa berselawat batal sembahyang. Berdoa, lupa menyebutkan selawat, tak diterima doa. Tadi baca doa kunut tak ada selawat. Selawat dalam doa kunut bukan di pangkal. Doa biasa di awal. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Dalam doa kunut tak ada, terus saja. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Bila berselawat di akhir last sekali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahu akbar. Yang 5 jahar, yang pakai sir. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innaka la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait tabaraka rabbana wa ta'ala wa ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik. Selawat dia kuatkan balik. Coba tengok imam kita tadi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Kenapa yang 5 ni jahar? Sebab dia doa. Kenapa yang 5 tersir? Sebab dia puji-pujian kepada Allah, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi pada salawat dijaharkan balik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Jarak kita dengan Nabi 9.000 km. Dari Sarawak, Kuching ke kota Madinah 9.000 km. Lebih kurang. Siapa yang tak percaya, ukur sendiri. Jarak kita dengan Nabi 1445 tahun. Sekarang dah masuk Rabiul Awal 1445. Tapi kita boleh menjadi orang yang paling dekat dengan Nabi. Sebab apa? Aqrabu majlisan. Orang yang paling dekat majlisnya adalah aktsaruhum salatan. Orang yang paling banyak salawatnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan Abu Bakar, kita bukan Umar, kita bukan Utsman, kita bukan Ali, tapi kita boleh duduk dekat dengan Nabi. Sebab apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mereka dulu datang berbondong-bondong mendekat dengan Nabi. Kita tak boleh dekat sebab jarak kita yang jauh. Ada sekarang pemuda belia, Allah tak adil Ustaz Abdul Somad. Kenapa saya hidup di akhir zaman banyak fitnah 2023 1445? Kenapa saya tak hidup zaman Nabi? Kalau saya hidup zaman Nabi saya boleh dekat dengan Nabi. Orang yang macam awak ni kalau hidup zaman Nabi bukan dekat dengan Nabi, dekat dengan Abu Lahab dan Abu Jahal. Orang yang cintakan Nabi walaupun jauh tempatnya, jauh masanya. Kita bukan orang Arab, kita tak ada nasab, tapi kita dekat dengan Nabi dengan satu cara, dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi kamu lemah, Nabi kamu lemah. Dia minta doa kepada umatnya. Ini bagi orang yang tak faham. Nabi tidak pernah minta doa kita. Allah bagi apapun untuk dia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apa yang engkau mahu Allah bagi. Tidak ada surga kalau tak ada Nabi Muhammad. Tak ada dunia kalau tak ada Nabi Muhammad. Tak ada alam semesta kalau tak ada Nabi Muhammad. Dia tak perlu salawat kita. Dia tak perlu apa-apa dari kita. Jadi kalau ada orang mengatakan Nabi kamu tu perlu salawat dari kamu, dia tak perlu salawat kita. Kita bersalawat untuk dia. Kita bersalawat kepada dia. Dia tak berhajat kepada salawat kita. Kita yang berhajat dengan dia. Kalau kita katakan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sekali, maka 10 dosa kita diampunkan, 10 derajat kita dinaikkan, 10 kali Allah membagi kebaikan-kebaikan untuk kita. Kalau nak tengok orang yang lebih tinggi derajatnya daripada ustaz, pergilah datang ke Kuching Sarawak, datang ke Masjid Ikhwanul Islam. Inilah orang yang berselawat lebih tinggi daripada ustaz. Ini perempuan yang ada di masjid.
Ini orang-orang yang suka berselawat. Naikkan Allah derajatnya. Dengan apa? Dengan berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Apa tanda cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau cinta biasanya menjaga apa yang dia tinggalkan. Seorang nenek tua memegang sapu tangan kain yang sudah mula lapuk, warnanya pun sudah tak elok, tak cantik lagi. Cucunya berkata, apalah nenek pegang ini kain ni, banyak berjual di pasar, di kedai. Kata dia, bukan masalah kainnya, tapi masalah siapa yang memberikannya. Yang memberikannya adalah atuk engkau dulu. Jadi bukan ditengok itu. Begitu juga dengan kita. Apa yang ditinggalkan Nabi? Nabi tak ada meninggalkan kerusi emas. Nabi tak ada meninggalkan emas dan perak, dirham. Nabi tak ada. Yang ditinggalkan Nabi apa? Nih yang ditinggalkan Nabi, masjid. Selama kita menjaga peninggalan Nabi, warisan Nabi, masjid, maka insya Allah kalau masjid itu sudah seperti sembahyang Jumat, sembahyang subuhnya macam sembahyang Jumat, insya Allah tak lama lagi Palestina akan merdeka dari penjajah Israel, insya Allah. Subuh ni macam sembahyang Jumat, masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan subuh esok macam ini juga, insya Allah. Amin. Mana boleh macam itu, Ustaz Somad. Ini yang datang subuh ini bukan semuanya warga kita, ada juga dari surau musola masjid yang lain. Maka kita berusaha untuk meramaikan masjid, bawa anak-anak kita belia-belia. Saya bangga sekali di Kuching, di Sarawak, keluar dari Masjid Negara, pemuda-pemuda malam tadi, pemuda-pemuda. Kalau di masjid banyak budak pemuda, yakin 20, 30, 50 tahun akan datang. Tahfiz budak-budak, budak-budak tahfiz tadika, budak kecil 4 tahun, 5 tahun menghafaz Quran, bukan tengok baca Quran, mereka menghafaz Quran, mendengar guru bacakan Quran. Ar-Rahman, dia tak ada tengok, dia tak boleh baca, dia dengar saja. Ar-Rahman, Allamal Quran, Allamal Quran, Khalaqal Insan, Allamahul Bayan. Dia boleh menghafaz Quran bukan dengan membaca tapi mendengar. Inilah metode yang dipakai Nabi Muhammad SAW. Nabi tak boleh baca. Nabi Muhammad mana boleh baca? Dia tak baca. Kenapa dia hafaz Quran? Dia mendengar dari Jibril. Sahabat mendengar dari Nabi. Tabi'in mendengar dari sahabat. Sampailah ke guru mengaji, kita mendengar dari gurunya, kita pun mendengar dari guru. Membaca Quran mesti berguru. Kalau memang betul cinta pada Nabi, sayangi apa yang ditinggalkan Nabi. Apa yang ditinggalkan Nabi? Masjid. Apa yang ditinggalkan Nabi? Quran. Maka sayang pada Nabi, sayang pada Quran. Di masjid baca Quran, di rumah baca Quran. Wa idza quri'al Quran, kalau Quran dibacakan fastami'u lahu, dengar baik-baik. Wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, turun rahmat. Dibacakan Quran di masjid, turun rahmat. Dibacakan Quran di kamar bilik, turun rahmat. Dibacakan Quran di rumah, turun rahmat. Sekarang banyak orang memuliakan Quran dengan menjadikan Quran sebagai mahar nikah. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar Al-Quran, tak pernah dibuka sampai mati, tunai. Sayang kepada Quran, dibeli kain sutra hijau cantik, dimasukkan Quran di dalam, dilipat, dimasukkan ke dalam peti dari kayu jati yang berukir indah cantik. Selepas itu dimasukkan dalam lemari, diletakkan di bilik tamu. Semua tamu yang datang menengok terkagum, macam menengok kucing Anggora. Apa ni? Inilah Quran mahar pernikahan kami dulu tahun 80. Pernah dibaca? Tidak. Bukan berarti nikahnya tak sah. Kalau cerita sah tak sah. Tapi yang ada dalam hadis adalah bahwa lelaki membacakan Quran. Masa Nabi bagi tazkirah, tegak seorang lelaki. Masa Nabi sedang bagi tazkirah itu tiba saja tegak seorang perempuan. Apa kata dia? Inni wahabtu laka nafsi. Saya bagikan diri saya ini untuk engkau ya Rasulullah. Nabi diam. Nabi terus saja bagi tazkirah, no comment. Selepas itu tegak seorang lelaki. Ya Rasulullah, kata lelaki, kalau engkau tak mahu dengan dia, untuk aku sajalah. Saya alhamdulillah sampai sekarang belum ada pernah perempuan tegak cakap macam itu lagi. Andai ada, saya suruh seorang pemuda tegak berdiri, tolong kau selamatkan dia. Aku sebenarnya selamatkan, tapi aku takut dengan bini aku di rumah. Kata Nabi,
Engkau mahu dengan dia? Iya. Iltamis, pergi balik ke rumah. Iltamis pada khataman min hadidin. Cari cincin dari besi. Cincin paling murah bukan perak. Emas tak boleh bagi lelaki. Perak mahal. Dari besi, pergi cari. Dia cari-cari di rumah cincin besi, dia balik. Tak ada ya Rasulullah. Kata Rasulullah, ada tak yang lain yang boleh jadi mahar? Dia cari-cari di rumah, ada ya Rasulullah, ada kain. Kain jadi mahar? Iya. Kain kau berapa? 1. Nanti kalau dipakai bini kau pakai apa? Dia pun terdiam. Lama-lama dia malu, dia pergi. Masa dia berbalik pergi itu, Nabi tak sampai hati, Nabi panggil dia. Tahan, sini kejap, kata Nabi. Hal ma'aka minal Quran? Engkau ada hafal Quran? Kata dia, suratu kaza wa suratu kaza wa suratu kaza. Saya ada hafal, tapi tak semua pula ya Rasulullah. Adalah surah ini, surah ini, surah ini. Di majlis itu Nabi nikahkan dia. Itu sunnah menikahkan di majlis. Zawwajtukaha bima ma'aka minal Quran. Aku nikahkan engkau dengan dia dengan mengajarkan Al-Quran. Itulah yang paling elok. Mudah-mudahan pemuda-pemuda kita dinikahkan dengan mahar mengajarkan Al-Quran, insyaAllah. Amin. Pemuda-pemuda, kalian mesti terima kasih ke saya sebab saya dah turunkan mahar kalian. Sekarang banyak orang tak nikah sebab mahar mahal. Maka mahar. Kenapa mahar ni mahal? Sebab tazkirah Ustaz Somad kami dengar di YouTube. Kata Ustaz Abdul Somad, Nabi menikah dengan Khadijah, umurnya 25 tahun. Khadijah umur 40 tahun. Maharnya Ishruna Bakarah, 20 ekor onta. 20 ekor onta, satu onta mahal 20 ekor. Itulah yang menyebabkan mahar Ustaz Somad mahal mahar sebab tazkirah Ustaz Abdul Somad. Jangan dengar tazkirah yang itu saja. Dengar juga tazkirah yang di Masjid Ikhwanul Islam Kucing Sarawak. Di situ ada saya turunkan harga mahar. Siapa perempuan yang paling baik? Aqalluha mahran. Perempuan yang paling baik adalah perempuan yang rendah maharnya. Sebab apa? Sebab cinta kepada Nabi SAW dengan mengajarkan Quran. Seorang suami malam sembahyang tahajud membacakan Quran. Dari maghrib ke isya dia panggil anaknya, sini baca Quran. Sini anak nombor 2 baca Quran. Sini isteri orang rumah baca Quran. Kamu baca Quran? Dah baca satu muka surat. Kamu baca Quran? Dah isteri baca Quran. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Apa ni? Dari kita mula nikah Yasin sampai anak 2 Yasin. Ini persiapan untuk abang. Akhirnya dia bacakan Yasin. Bila dah sampai, rupanya anak dengan isteri ini selepas mereka baca, mereka pun cakap balik. Kami dah baca ayah, kami dah baca bang. Sekarang kami nak dengar pula macam mana abang baca Quran. Kata dia, sebenarnya saya nak baca, tapi waktu isyak dah masuk, pergi balik. Saya kemudian siap. Itu caranya kalau kita belum pandai baca Quran. Jangan sampai tak belajar sebab usia dah lanjut. Sebab dalam Islam tak ada had batas limit usia. Minal mahdi ilal lahdi, dari buayan hinggalah ke liang lahat, tetap tak ada. Orang Islam ni belajar sampai sakit, sampai hospital, sampai ICU tetap belajar. Laqinu mautakum, talqinkan ke telinga sebelah kanan orang yang nak mati. La ilaha illallah. Apa maknanya? Belajar. Tidak ada had batasan dalam belajar Islam. Sampai masuk ke kubur masih tetap ada talqin. Talqin 2. Talqin sebelum mati waktu sakit, talqin selepas mati. Dua-duanya sunnah baik. Talqin sebelum mati hadisnya sahih. Laqinu mautakum, talqinkan orang yang nak mati di antara kamu. Talqin tentang setelah mati. Riwayat Imam Abu Barzah Al-Aslami, sahabat Nabi. Hadisnya kata Imam Ibn Hajar Al-Asqalani hadisun hasan. Kalau dah tak ada lagi dibuat orang, tetap buat. Saya kalau ada kawan jamaah meninggal, saya datang, saya bacakan talqin. Almarhumah mak saya membacakan talqin di atas kubur. Bagi yang meninggal, itu doa untuk mereka. Bagi yang hidup, itu pelajaran bagi mereka. Selama ini dia tak pernah dengar khutbah, tak pernah dengar tazkirah. Tapi bila kita bacakan talqin di kubur, maka itu saat hati lembut, masuklah kaji. Bila datang malaikat mungkar nakir kepadamu, man rabbuka, katakan Allah. Man nabiyuka, katakan Muhammad SAW. Ma qiblatuka, katakan Ka'bah. Man ikhwanuka, katakan orang beriman, orang muslim, orang mukmin. Man imamuka, katakan Quran. Itu semua adalah pelajaran. Apa tanda cinta kepada Nabi? Berselawat. Apa tanda cinta kepada Nabi? Menjaga yang ditinggalkan Nabi, masjid, Quran, sunnah Nabi. Yang ketiga, last sekali, ketiga. Apa tanda cinta kepada Nabi?
Cinta kepada Nabi adalah rela, ridha, berkorban. Apa yang kita korbankan untuk Nabi? Khalid bin Walid, setiap jengkal badannya ini, setiap jengkal, tidak ada yang kosong daripada 3. Pertama, bekas pedang. Yang kedua, tombak. Yang ketiga, anak pedang, membela Rasulullah SAW. Kita apa yang kita bagikan kepada Nabi? Sahabat Nabi, ketika Nabi sampai ke Madinah, datang satu membagikan tanah, membina masjid, tegaklah Masjid Quba. Datang satu membagikan untanya, membagikan kudanya, membagikan tombaknya, membagikan pedangnya, baju besinya. Perempuan yang lemah pun datang, namanya Ummu Sulaim. Ya Rasulullah, mereka ada bagi tanah, bagi semua untuk Islam. Saya tak ada bagi apa-apa. Ni anak saya bagi. Nama anaknya Anas bin Malik, umur 10 tahun. Ini anak saya nak ambil air sembayang, nak bawakan selipar, nak bawakan apa. Inilah anak saya. Anas bin Malik didoakan Nabi. Ini anak kamu ya, saya doakan dia. Allahumma aksir Anas bin Malik, banyakkan hartanya, banyakkan anaknya, masukkan dia ke dalam surga. Anas bin Malik 10 tahun menjadi pelayan melayani Rasulullah SAW. Ambil air sembayang, semua siapkan. Apa kata Anas bin Malik? Khadimtun Nabiya 10 sinin. 10 tahun saya di Madinah melayani segala keperluan Nabi Muhammad SAW. Ma qala li uffin qattu. Dia tak pernah marah, dia tak pernah bersuara keras kepada saya. Saya cium tapak tangan Nabi, kata Anas bin Malik, atyabu mir rihil miski, lebih harum semerbak daripada kesturi, lebih lembut daripada sutra. Beruntungnya Anas bin Malik 10 tahun bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah doa Nabi, sahabat Nabi yang terakhir meninggal di Basrah, Irak adalah Anas bin Malik. Barokah doa Nabi. Semua orang punya kebun, panen kebun setahun sekali. Anas bin Malik 2 kali dalam setahun. Umur paling panjang, panen kebun paling banyak, dan anak cucu. Dihitung kira anak cucu Anas bin Malik waktu meninggal lebih 100 orang. Barokah doa Nabi SAW. Kita tak dapat apa-apa, tapi kalau kita berjuang untuk menolong agama Allah, fakir miskin, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, tahukah kamu siapa itu yang mendustakan agama, yang tak percaya kepada Nabi? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, orang yang tak peduli kepada anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, tak ada peduli pada makan orang miskin. Saya dengar ada program namanya Sarawak Peduli Yatim, Sarawak Peduli Miskin. Maka insya Allah selamatlah kita. Orang Sarawak bukan dia mempedulikan orang fakir miskin yang ada di tempat, dah tak ada lagi, semua dah makmur, dah sihat, dah insya Allah. Tapi yang ada ketika terjadi COVID-19, maka saya tanya Ustaz Luqmanul Hakim dari Pontianak, dari mana paling banyak bantuan datang? Yang paling banyak bagi makan, bagi ubat adalah bus truk berdatangan itu dari Kucing, dari Sarawak berdatangan. Sebelum bantuan dari mana-mana datang. Itu bukan basa-basi, bukan pemanis mulut, bibir, lidah, tapi memang kenyataan yang saya dengar cerita. Mudah-mudahan kita semua diakui menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.